Horas madi hita saluhutna. Beta hita belajar mar upasa Batak, di ulaon paradaton. Nasomal on mas sebagian upasa molo mangapu hita di hatanauli hatana denggan sian horong ni hula-hula dohot tulang. Asa boy ta ingot. Ikon jocot do tabege jala dihafal hata-hatana, molo jupang di akka ulaon. Unang kaku hita nalaho makatahon. Nipangi dohon tu hita saluhut, unang lupa hita asa jolo di subscribe akka dongan channel on jala pangolu notifikasina. Asa roboa-boa video terbaru sian channel Batak TVN7, Horas Majalah Gabe Mardongan Mauliate. Mardaka jabi-jabi, marbulung ia situlan. Akka pasu-pasu na pinasahat muna. Sai sudemai di pasau Tuhan. Songgop si ruba-ruba tudakani hapadan. Akka pasu-pasu na ni lehon muna. Sai dijak konton di madohot badan. Ngidurung situ malaos dapot pora-pora. Molo mamasu-masu hula-hula mangido sian Tuhan. Napogos hian iba, boy do gabe mamora. Turtunina aduhur, tionina lote, kotek-kotek manuk di bara. Akka pasu-pasu pinasahat muna. Sai unang mamuba, unang mose. Hot mai ape di abara. Habang pidong si bigo, paihut-ihut bulan. Saluhut akan tapangido, sai tibuma di pasau Tuhan. Tinapu bulung ni sabi, bahen lopan ni pangula. Sahat mapasu-pasu na nilehon muna itu hami. Sai horas manang hamu hula-hula. Naung 12, Jumadi 10 tolu. Akka pasu-pasu pinasahat muna. Sai anggiat mapadenggan ngolu-ngolu. Naung 10 pitu, Jumadi 10 walu. Akka pasu-pasu pinasat muna hula-hula nami. Diapu hami madi tonga jabu. Songoni mapiga-piga upasa molo ditiki mangapu. Somal natoludo upasa sidok konon alai boy dosada. Jala disipuli upasa sahat-sahat ni solu. Sahat maditongan ni labuan. Sehat jala leleng mahita mangolu. Tontong mahita didongani Tuhan. Porlu boto onta. Inti ni upasa iboy do tatabai hata-hatana sesuai tujuan makna ni upasai. Songoni mana boy tarpatorang dison. Molo adong nahurang lobi. Parjolo au mangido maaf. Tetap dukung channel Batak TVN7, di share, di subscribe, di like, di komen. Mauliate Majalah Horas.